Ena lapu chi 12 Mitu Birli ni etani chi Idu Mishmi aho lakeji dargalombo. Uchi government me libacha hu numa atika mane akua penga ba euchi po pendo jogala dane Prime Minister Narendra Modi me lagane. Abune bu atika chi ame akuya he ahega ugum da lakha. Atika chi mume BJP he ichi bu government ajiga jiga vote hamisi uga dane Modi me lagane. National Democratic Alliance NDA me center ma me government ajiga na uda lakha. Libacha hu numa johon e latega lando khega bu chomi eme johanga la dane Modi me lawa kha. India ma chi Election Commission cheko butane Home Ministry me Arunachal Pradesh ma chi election ma arogana cha ihu company Central Force ahega bakha. Atika ma iji adungi ngane election akhane wage banem. Alige company ashigala dane Arunachal Pradesh Chief Electoral Officer aja Pawan Kumar Sain me la hogane. Achi EVM bu atoka jimi bune gauda lakha. Ahane ihu company Central Force SAF done IR van ji oga ma lilia hu company Central Force ichi bu yacha oga okha. Tirap Changlang District atika ma chi Tutsa imu me echa ho Pongtu Festival enaga ma ho Tutsa imu done Ikisa imu lambo me ipra igai banane Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik me la hegane. Apite do ai enaga mane atika chi imu me ashiamo ipra igai bau chima uchida lakha. Election duty ma ba lawe Arunachal Nyota MP seat done assembly seat ma machi imu tando me buni Yupia machi Golden Jubilee Outdoor Stadium mane postal ballot vote hapagam bakha. Aya postal ballot voting he ananga liba akhagai bokha. Baha Arunachal Pradesh Women's Welfare Society President jogeba Gumri Ringo he inu 2024 machi nu gebane International Women Peace Award hanga bakha. E-Mediation Writings International laiga online magazine ajopo me hanga a award he Supreme Court machi Justice Prashant Kumar Mishra me online Zoom mane ha do bakha. Ringu me atika uta aba machi zu na chipua tando jogada lane ai award haga maho ai award hai gabane tando praujida ne Ringu me E-Mediation Writings International go lakha. Echa ho ne hendo ikhi bielo ma done ihu kapinu echa machi mi chalambro me ene oko majigene vote haga jiga ega mam buni Arunachal Pradesh machi tarhu khege ikhi belo ma done ihu kapinu echa machi mi chi molam me vote haga bakha. Ihu chi vote giyo ge bane election department machi imu me ai imu jiga oko mama chitega dekha. Namsai district ma vote asi chiga maho huga dungi yondepa. Buni neo ambuto 7 baji mane anama 5 baji ma liba. Au khepa ma imu kapi achama eronga temi aidone gari kani achama convoy thujim nane. Namsai District Magistrate aja CR Khampa me latya bakha. 144 CrPC koko mane ali latega la he abe rugana bahoma me hilaga odane District Magistrate aja me lagane SP ikisa jalombro done FST ne SST alombro me achipo athuti jina latya bakha. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dabane ena thuya keba jipa jiga ba.